Tere tulemast vaatama. Tere tulemast vaatama Tallinn uudiseid neljapäeval, 8. aprillil. Kuhu küll mahutab Balti jaam veel kaks rongirada? Just see on aga jaamal plaanis. Põhja-Eesti on järgmine toidupiirkond. See annab ka Tallinnale võimalus oma toidukultuuri esile tõsta. Uudised alustavad. Tallinn loob koostöös Eesti kunstiakadeemiga ühtset ja arusaadavat uut viidasüsteemi. Kaasaegne viit ei ole nüüd ainult selline kolmnurkne tükk, et ta suunab kuhugi suunas, vaid et on see infokihte on seal palju rohkem peal, et kus sa linnaruumis oled. Lasnamäe saab järgmiseks aastaks jalgratta tee, mis kulgeb läbi terve linnaosa ja ühendab Lasnamäed Kadrioru ja Kesklinnaga. No tulite sealt Valge tänava otsast, kuidas seal olukord on? Seal on olukord lihtsalt kurb, et ei ole siin ei rattateid ega kõnniteid. Lasnamäe saab järgmisel aastal kogu linnaosa hõlmava kergliiklusühenduse. Selle suve lõpus hakatakse rajama jalgrattateed, mis suundub läbi Kesklinna ja Kadrioru ning läbi terve Lasnamäe linnaosa kuni Pirita jõeoruni välja. Kui hetkel ei ole võib-olla see kant siin väga hästi ära tuntav, siis ma olen Valgel tänaval hoonete 16 ja 18 vahepeal. Ja just siit samast minu selja tagant peaks hakkama kulgema see tulevane jalgrattatee. No tulite sealt Valge tänava otsast, kuidas seal olukord on? Seal on olukord lihtsalt kurb, et ei ole siin ei rattateid ega kõnniteid. No nüüd on igal juhul selline uudis, et võib-olla rattateed isegi saavad juba 2022. aastaks valmis siin. Ühendab Kesklinna Pirita jõe oruga, mis te arvate? Väga tore esimest, jah, et äkki seal inimesed rohkem ellu ka. Kui me vaatame üldse linnas rattateede arendamist, siis üsna palju meil tehakse üksed väiksed juppe, mis on väga vajalikud, aga nad suures pildis võib-olla ei muuda väga oluliselt olukorda. Hetkel on hea ühendus, on mööda Gonsiori tänavad Kesklinnas kuni Kadrioru pargini, aga Kadrioru pargist edasi Lasnamäel on jalgrattaga väga kesine nagu liikuda. Ja nüüd see mõte ongi teha suur ikkagi linnaservas kuni Kesklinnani väga hea jalgrattatee. Linnaplaneerijate põhieesmärk on teha pikki jalgrattatee. Rattatee, mis viiks Kesklinnast Lasnamäe lõppu. Ühendaks Kadrioru Lasnamäega kulgeks mööda Kurepõllu tühermaad mööda Liikuri tänavat Tondiraba parki, sealt edasi Tondiloo parki ja nii kuni Lasnamäe lõpuni Pirita jõe orgu. Selle projekti nagu võlu on selles, et ta tegelikult seob omavahel need trajektoorid, mis on juba osaliselt välja ehitatud, nagu näiteks Tondiraba pargi, praegune laitee, mis muutub tulevikus rattateeks ja mille kõrvale tekib ka eraldi seisev kõnnitee. Tondiloo pargi sega liiklusega, aga siiski kergliikluste. Kadrioru pargi teed, mis on samuti praegu väga populaarsed. Esimese lõigu ehitamine algab orienteeruvalt selle aasta varasügisel. Tööd on kavas lõpetada 2022. aasta sügiseks. Tallinn loob koostöös Eesti kunstiakadeemiaga ühtset viidasüsteemi. Viitade eesmärgiks on hõlbustada Tallinna jalakäijate, ratturite ning erivajadustega inimeste liikumist linnaruumis. Kunstiakadeemia on pikalt linnaga koostööd teinud ning nüüd on võetud ette viidasüsteemid. Tegu on suure ja mitmeetapilise projektiga ning selle suurem eesmärk on luua Tallinnasse üheilmeline ja arusaadav viidasüsteem. Tallinn on piisavalt suur linn, et siin isegi võib kohalikul inimesel vahel viidast abi olla. Ja kuna meie viidamajanduses valitseb selline mitmekesisus, siis me oleme viimastel aegadel mõelnud, et meil võiks olla näiteks nii bussiote paviljonid kui linnakioskid kui viidad, ikkagi sellised kenad ja mõistlikult kujundatud. Kunstiakadeemia poolt on töös mitmeid teadureid ja uurimustöö tegijaid, aga juba on kaasatud ka disaini eriala tudengid, kes kujunduseks eeltööd teevad. Graafilise disaini tudengid juba kaardistavad sellel pilootalal siis olemasolevaid viitasid ja teevadki sellist visuaalset analüüsi, milline see situatsioon täna on. Milliseid viitasid on seni kasutatud, milliseid värvilahendusi, milliseid kirjatüüpe, milliseid skeeme. Viidasüsteem on loodud eelkõige jalakäijatele, ratturitele ja linnakülastajatele, et nad oskaksid end linnaruumis positsioneerida.
Uute viitade puhul tahetakse lisaks suunale näidata mitut kihti infot, ehk kujutada juures ka piirkonna kaarti, et inimene teaks, kus ta teatud alasuhtes viibib. Tallinnali kodulehel on link, kuhu siis minnes saate kõik Tallinna sõbrad ja Tallinna elanikud lisada huvitavaid kohti, mida meil kõigil oleks huvitav avastada. Ehk me ei taha teha viidasüsteemi, mis suunab ainult kõige-kõige olulisema juurde, ehk Raekoja plats ja sadam ja lennujaam, aga on veel niivõrd palju huvitavat avastamisväärset ja seda me tahaksime selle viidasüsteemiga siis nähtavaks teha. Viitade loomise loetakse šnitti teistest maailmalinnadest, kus süsteem on toimiv, kuulatakse kohalike arvamust ning disainerite nägemust ning leitakse see läbi sobiv kujundus ja asukohad. Mais hakkab Põhja-Eesti kandma toidupiirkonna tiitlit. Sellega saab alguse Põhja-Eesti maitset aasta. Aastat iseloomustab tunnuslause paepealsed maitsed. Juba kuuendat aastat valitakse Maaeluministeeriumi algatusel Eesti toidupiirkonda. Tänavu võtab selle tiitli Läänemaalt ja Haapsalult üle Põhja-Eesti. Toidupiirkonna valimise eesmärgiks on piirkondade tugevdamine läbi toidukultuuri. Tiitel toob soodsaid võimalusi ka Tallinnale. Tervitangi Tallinna ja soovin Põhja-Eesti toiduaasta puhul õnne, sest see on tegelikult meie ühine toiduaasta. Juba linnaaegade algusest on maalt toitu linna toodud. Ja tegelikult on ka praegu paljude Tallinna restoranide menüüs Põhja-Eesti kohalike väike- ja pereettevõtete poolt valmistatud toidud. Ja kutsume ka kõiki teisi üles rohkem just kohaliku toitu tarbima. Toidupiirkonna võrgustiku ülesehitamisega alustas Põhja-Eesti juba 2010. aastal. Tänaseks on piirkonnal oma märgis Põhja-Eesti kohalik toit, mida kannab üle 51 ettevõtte. Hindajaid võlus Põhja-Eesti oma karguse ja lihtsusega, kust ei puudu ka paras annus romantikat. Plaanile anda uus elu suveköökidele, antakse uus võimalus. Kindlasti tähendab see ühe piirkonna jaoks seda, et nad on oma kohaliku toiduga rohkem pildis. See on sellele piirkonnale hea võimalus teha nii-öelda turismiturundust, sest et ükskõik kuhu piirkonda me Eestis ka ei reisiks, siis tegelikult süüa tahame alati saada. Head toitu ei ole kunagi palju. Siin tekib hea võimalus lihtsalt kommunikeerida seda ka väljaspoole oma restorani ja kasutada see võimalus ära. Selles mõttes, et veelgi arusaadavamaks muuta oma restorani formaati, oma köögi eripära ja ka tõsta selle kvaliteetis. Toidupiirkonna tiitleid on kandnud varasematel aastatel ka Hiiumaa, Peipsimaa, Pärnumaa, Vana-Võromaa ning viimati Haapsalu ja Läänemaa, kes mais piirkonna sümboli 1,5 meetri pikkuse kahvli Põhja-Eestile üle annab. Balti jaam saab juurde kaks uut jaamateed koos platformidega. Kuigi jaam on aastate jooksul kaasajastatud, ei ole uusi jaamateid sinna juba ammu lisatud. Balti jaamal on veel pisut laienemisruumi küll ja seda just turupoolses osas. Sinna uued rongiteed tulevadki. Balti jaama laienemiseks me rajame kaks uut jaamateed ja kaks uut platformi siia minust vasakale poole, ehk siis põhja poole, Balti jaama turupoole. Et selle laiendusega seoses siis suureneme see läbilaske sagedus siin Balti jaamas. Saame rohkem ronge vastu võtta ja välja saata. Paldiski maanteeviaduktil käivad laienemistööd juba pool aastat. See on samuti osa Balti jaama laienemisest. Lisaks siin Paldiski maanteeviaduktil siis kuni Endla tänava viaduktini raame ka uue täiendava peade ülemise suunal. Täna on seal end üks tee. Et võib-olla olete näinud, et rong seisab seal hommikut ja tavaliselt ootab, kuni vastu tuleb. See annab võimalus, et me saaksime korraga võtta sisse ülemise suunal tuleva rongi ja välja saata. Et enam ei teki sellist seisakut seal Endla tänava juures. Elroni jaoks tähendab Balti jaama laienemine eelkõige graafiku tihendamist. Me saame võib-olla mingitel konkreetsetel väljumistel siis seda väljumisaega sobivamaks muuta. Praegu meil on juhtumid, kus me muidu saaks rong sõita küll, aga lihtsalt Balti jaamas ei ole teed, kuhu siis saabuda parasjagu. Aga loomulikult meil on ju ka teisi kitsaskohti, et kui me siin lääne suunal vaatame, siis loomulikult Pääsküla ja Keila vahel on ikkagi karjuvajadus teise peade järele.
ja samamoodi on Tallinna ja Rapla vahel meil ikkagi lõike, mis võiksid olla kaheteelised, et need on tegelikult need järgmised kitsaskohad, mis kohe nagu seda liiklusgraafikut siis piiravad. Reisijate liikumis Balti oma ehitustööd suures osas häirima ei hakka, kuna ehitusperioodil jäävad käiku kõik tänased platformid. Suuremad ehitustööd Kitseküla piirkonnas, mille käigus toimuvad ka mõned liikluskatkestused, on plaanis teostada sügisel ning nendest teavitatakse reisijaid eelnevalt ette. Kristiine, parkidesse ja tänavatele paigaldatakse ka kiitvaid silte. Need on suunatud koera omanikele, kes oma koerte järelt hoolsalt koristavad. Igal kevadel, kui lumi sulab, tekib linna haljasaladel ja pargiteedel kole vaatepilt. Nii mõnigi teerada võib linnaelanike jaoks olla just kui miini välisest. Mõned koeraomanikud ei ole enda lemmiku järelt talvel koristanud. Ja živu, näite, na aie, aiendi. Ja tam... Вот интересно, маленькие собачки, ну сейчас уже, наверное, нет, сейчас начали смотреть, а большие собаки многие нет. Вот. Ну, мы такие прилежные, мы следим за собой. Kui vabas looduses nii väga võib-olla ei ole vaja, aga siin täna ma pildis nagu korjan ikka, jah. Endal ei ole ka nagu hea astuda siin kuskile sisse, et kuigi siin nagu üldpildi vaadas, siis siin väga kõiki ikkagi korjab. Laisemate koeraomanike tõttu on linnaosa valitsused sunnitud igal kevadel tellima täiendavat koristust. Et pidevast korrale kutsumisest ei ole erilist tolku olnud, on Kristiine linnaosa valitsus katsetamas nüüd uut meetodit, kuidas neid mitte nii eeskujulike koeraomanike vähegi distsiplineerida. Pidasime linnaosa elanikega nõu ja otsustasime, et kujundame selle aastal ühe uue originaalse sildi, mille peale kirjutasime, et aitäh, et hoolid selle sildi. Me kujundasime selleks, et tunnustada just tublisid koeraomanike, kes koristavad oma lemmik looma järel, ei viska seda, ei jäta seda väljaheidet haljasalale. Kristiinesse paigaldatakse neid silte kokku 10 tükki eri parkidesse ja tänavatele. Kevadel kerkib linnas ka mure lindudega. Inimesed kipuvad neid toitma teadmata, kuidas see linnule mõjub. Ka seda tuletatakse Kristiine elanikele nüüd meelde. Eriti halb on see, kui toidetakse linde saia, küpsise või muu rämps toiduga, mis kahjustab nende tervist. Paneme üles samuti vastavad sildid linnaosa veekogude juurde, see on Löövenru parki ja Sõjakooli parki. Kuna kevadisel ajal hakkavad lindudel pojad tulema, on just praegu ka selliste siltide ülesseadmiseks viimane aeg. Nädalavahetusel paistab pilvede tagant veidi päikest, aga õhusooja jääb ikka napiks. Eeloleval ööl on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Hommikuks aga pilvisus tiheneb. Külma on 1-3 kraadi. Homme päeval on ilm pilves ning ajuti sajab ka vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Laupäeva öösel on pilves selgimistega ilm ning sajab lörtsi ja vihma. Pärast keskööd aga saju tõenäosus väheneb. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ning hooti sajab vihma ja lörtsi. Sooja on 3-5 kraadi. Pühapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Külma on 1-3 kraadi. Pühapäeva päeval on vähese vahelduva pilvisusega jätkuvalt sajuta ilm. Sooja on 6-8 kraadi. Tänased Tallinna uudised ongi nähtud. Olulisemad pealinna teemad toome taas teieni homme õhtul kell 18:45. Kena õhtut ja tugevat tervist!